Ikibazo c'inda zikoroka bitifujwe arico twita mu gifaransa fausse couche kirahanze abavyeyi mu Burundi. Ubushakashatsi uremeza ibice biri hagati ya 10 na 20% vy'abakenyezi bibungenze inda zikoroka. Mbere kenshi zigakoroka umukenyezi ataramenya ko yibungenze. Ivyo rero bigatumwa n'imvo nyinshi. Muri kino kiganiro izo mvo nizo tugomba kubaza muganga Dr Axel. Hageze iminsi hibonekeza ama fausses couches menshi ku bavyeyi bibungenze, arivyo bita kuvamwo kwinda. Bamwe bakavuga ngo kera nta vyariho, abandi nabo bakavuga ngo ibi na biriya, ngo vyoba biva kuri ibi na biriya. Nanje nti none vyoba biva ku kutamenya ko umuvyeyi yibungenze? None mu vy'ukuri vyoba biva kuki? Ni naco gituma rero, bakunzi bakayi, nahisemwo guhamagara umudokteur asanze akurikirana iyi ndwara z'abakenyezi, na cane cane akurikirana abakenyezi bibungenze. Mudukurikire. Kaze mu kiganiro cacu ku kayi muri studio ya Pam Channel TV, muri kumwe na Pamela Irene Irakoze, aka Pamela Blessing, aka ushaka kunyita ibyo ushaka, à condition ko riba rya top. Nk'uko mejeje kubibabwira, uno musi rero nkaba nabazaniye umudoktor asanzwe akurikirana ingorane z'abakenyezi, na cane cane abakenyezi bibungenze. Uwo nawe si uwundi, ngo ninde? Akaba yitwa Dr Axel. None Dr Axel yoba ari turi hehe? Nitwa Dr Axel Intungane, ndi Umurundi, mfise imyaka 34, nkaba nkorera kuri clinique High Tech Care, ni clinique High-Tech. Ndi no muri umwe bayitanguje, bagiye hamwe n'abandi baganga barakora ibyo bitaro. Clinique High-Tech ryishimirije cyane cyane kuvura abantu muri rusange, mugabo bakagira n'akabirya mu bijanye n'indwara z'abakenyezi n'abibungenza. Mu Kirundi kenshi bakunda kuvuga ngo ni ugukorora inda. Iyo fausse couche canke gukorora inda ni igihe imbanyi ivuye mu gitereko imbere y'uko umukenyezi canke umwigeme akwiza indwi 22 kuva aho aherukira kubona ubutinyanka, canke naho iyo nda ikavamo ugasanga ntikwije amagarama 500. Rero iri mu migwi ibiri: hari nziza n'ingoga na n'ingoga imbanyi itararenza indwi 14, nizo bakunda kwita kenshi mu gifaransa les fausses couches précoces. Hari n'izindi nziza hagati y'izo ndwi 14 kuva igihe umukenyezi aherukira kubona ubutinyanka na n'indwi igira 22, nizo bakunda kwita les fausses couches tardives, ziza zitevye. Kuco bikunda kuvako ahanini biri mu migwi itatu. Hari igihe aba ari ibintu bitumwe n'iryo rigi. Suba inyuma gato, kugira umwana ashobore kuboneka, urubuto rw'umugabo n'urw'umugore birahura bikagira irigi. Iryo rigi rero riraza ririgabura buke buke, rigazoteba rigatanga umuntu akomeye nka jewe nawe. Rero hari igihe biba bivuye kw'iryo rigi ryavuye kuri urwo rubuto rw'umugabo n'urw'umugore byagiye hamwe, bikaba bivuye kuri ubyo nyene, kuri iryo rigi ritameze neza, ukazosanga rizotanga umuntu adashobora kubaho. Ndabahaye nk'akarorero, ugasanga ni umuntu atagira umutwe, cyangwa ugasanga ni batatu canke bane bafatanye. Benshi mu kiruba no bavuze ari bishitse akavuka, bakunda kuvuga ngo uwo muntu yibarutse igihumbi. Rero umubiri urafise uko ubimenya wonyene, uko Imana yabiremye, uvuga ati iyo mbanyi ntishobora gutera imbere, ikawuhagarika. Hari n'igihe biba bivuye ku tusorobo y'iryo rigi ryagiye gutanga umwana, ugasanga ritanze nk'ibihimba bikuru bikuru bidazoshobora gukora neza. Ahanini ni nk'umutwe, le cerveau, canke umutima. Rero umubiri urabimenya hakiri kare, ukavuga ati iyi mbanyi ntizotanga umuntu ashobora kubaho neza, igatuma ushobora. Kubihagarika hakiri kare. Ibyo rero kuri 65% nibyo bigwiriye, usanga biva kuri iryo rigi atari irigi ry'akanovera, atari irigi rizoshobora gutanga imbanyi imeze neza. Yego. Ikindi gihe birashobora kuva ku magara y'umudame, y'umukenyezi yatwaye iyo mbanyi, ugasanga arafise ingwara zituma kenshi na kenshi hashobora kuba ibyo bita ama fausses couches. Ndashobora kubaha nk'akarorero, hari igihe aba afise nk'ingwara ya diabète canke akaba afise ingwara zijanye n'agace k'umubiri kenshi kajya gatanga umwingo bakita la glande thyroïde mu gifaransa. Hari n'igihe aba afise ingorane zivuye ku nkebuzo. Burya inkebuzo, cyo bita mu gifaransa ama hormones, niyo ahanini atuma harimwo amwamwe atuma n'umugore ashobora kuja mu butinyanka. Rero iyo afise izo ngorane z'ibyo bita inkebuzo canke ama hormones, hari igihe bishika bigatuma imbanyi ziza ziravamwo. Hariho n'izindi ndwara zivuye ku ma cellules y'umubiri ajya atuma hari nk'abasoda b'umubiri. Ndabahaye nk'akarorero n'indwara bita lupus, iyo nayo nyene irashobora gutuma haba ivyo vy'ama fausses couches canke gukorora imbanyi. Hariho n'ibindi, izindi ndwara zivuye kuko umuntu aba yaremwe, nk'umuntu iyo akomeretse umubiri urafise ukuntu bigira amaraso agahagarara. Rero hari igihe muri uko bwo gutuma amaraso ashobora kuvura, hari abantu basanga bafise ingorane bigatuma haba ama fausses couches. Ni nk'indwara bita thrombophilie mu gifaransa, sinshoboye kuronka uko ndabivuga mu kirundi. Yego. Hariho n'ibindi biba bivuye uko umugore aremwe ku gitereko ciwe, ugasanga kirafise udutosi dutuma iyo inzu mbanyi igiye mu gitereko itagumamwo. Hari igihe usanga harimo nk'ibyo bita ama fibromes canke tuvyimba tuja mu gitereko, ugasanga aho turi turatuma imbanyi ziza ziravamwo. Hari n'ibyo bindi bita ama polypes. Ibyo byose bishobora gutuma haza haraba ibi vy'ama fausses couches. Ku mugwi wa gatatu utuma haba ibyo bizana ama fausses couches ni ibintu biri, dufate, externe, bitavuye ku mugore canke bitavuye kuri rya rigi. Ibyo naho hariho nk'indwara z'ama infection, sinozivuga zose ngo ndazishore ndavuge, la liste est longue, mugabo hariho nka toxoplasmose, hariyo bita rubéole, hariyo iyo bita Listeria, cytomegalovirus, ni nyinshi, la liste est longue. Mugabo hariho ama infection ashobora gutuma haza haraba gukorora imbanyi canke fausse couche. Ikindi, iyo imbanyi umuntu yasamye ntibidakundana na gato n'ubushuhe. Umugore wese yumva afise ubushuhe bwinshi nanyarukire kwa muganga, kuko ubwo bushuhe aho imbanyi igeze yose ishobora gutuma haba ico bita iyo fausse couche canke akavuka hataragera. Rero ubushuhe ntibukundana na gato n'imbanyi. Hariho n'ikindi, ubu tumenyereye abantu benshi baza kwivuza muri farumasi, ugasanga barafashe umuti. Hari imiti idashobora gufata iyo wibungenze, utegerezwa kubaza muganga. Ngiriye ko mpimiriza abakenyezi ko kizira gufata umuti uwo ari we wese utabajije muganga agukurikirana. Hariho n'ibindi bita mu gifaransa ama plantes médicinales, ni ibiti bamura nko mu ishamba canke iki, kubera ibyo bifise bishobora gufasha, ugasanga mugabo birashobora gukorora inda. Ndabaye nk'akarorero ni nk'igiti citwa absinthe. Hama hariho ibyayuramutwe, ibyayuramutwe cane cane nk'ibiri mu mugwi wa héroïne, cocaïne canke ama amphétamines, sishoboye gutora uko bavyita mu kirundi, mugabo ivyo biyayuramutwe kenshi birashobora gutuma imbanyi ikoroka. Hama hariho n'inzoga zirya ziborera, na cane cane zirya usanga harimwo umwambiro mwinshi. Ego. Ikindi gishobora gutuma haba ama fausses couches, ngira benshi banatazi, ni ikawa. Ikawa hariho urugero rurerure. ishobora gutuma hashobora kuza ivyo vy'ama fausse couche. Muri rusangi hariho ivyo. Ikindi abashakashatsi bavuze ni uko imyaka y'umukenyezi canke n'umugabo uko iba myinshi bishobora gutuma haba ivyo bita ama fausse couche. Nk'ibi vyigwa bimwe bimwe biravuga yuko nk'umukenyezi afise imyaka 20 afise amahirwe nka 9% ashobora kugira ama fausse couche, mugabo yigiwe kure agashika nko kuri myaka 35 bya biharuro biva kuri 9 bikagwa kuri 20, amaze gushika kuri 40 bikagwa kuri 40%. No kuvuga ko abakenyezi 40 dufasha abakenyezi 100 barenze imyaka 40 bazokorora inda canke bakagira fausse couche. Yamaze kurenza imyaka 45 bigishika ku bice 80%. Ivyo bice ni byinshi cyane. Baranabivuga ko no ku mugabo arenza imyaka 45 kizo mbuto ziwe zitaba zigifisa akanovera zishobora gutuma haza haraba ama fausse couche. Ahanini narondogoye nta bivuze nagerageje, ahanini ibituma haba ama fausse couche nivyo biri muri iyo migwi itatu. Kenshi nkuko nabivuze mu bituma ama fausse couche aza, hari ibyo umukenyezi ashobora gukora n'ibyo adashobora gukora. Ahanini nkuko nabivuze gushika kuri 60% biva kurigi riba ryavuye ku rubuto rw'umugabo n'iry'umugore. Rero nko kuri ico umugore nta nico ashoboye gukora, kandi kenshi bikunda gushika hakiri kare cyane, hari n'abo bishikira batari bwanamenye nuko basamye. Ahanini gushika kuri 60% biva kuri ivyo. Ikimwe mbona nuko tutamenyereye aho iwacu abantu bakeneye kubakana kenshi ntibagenda bakegerera muganga ngo bagire ico bita consultation prénuptiale. Ahanini bari kugenda kwa muganga imbere yuko bubakana bakabapima, hari ibipimo ukabona yuko ahanini kenshi afise amahirwe yo gusama hakiri kare. Kenshi ntibakunze kubikora. Ikindi ico dukunze kubona biba bivuye kuri wa mubiri, kuri ca gitereko c'umugore kitaba kimeze neza nkuko Imana yabitunganije kugira ashobore gusama imbanyi ikaguma mu gitereko. Ivyo kenshi nivyo dukunda kubona, niyo yivuje hakiri kare n'imbere yuko yubaka baranabimubwira, ugasanga be na muganga wiwe barafashe cyo no kwita ama précaution mu gifaransa imbere yuko anasama, ugasanga imbanyi barayikurikiranye neza iragumyemo. Mugabo ico novuga, iyo imbanyi yashatse kuvamwo uko bimeze kose, iyo bivuye kuri iyo mbanyi yonyene itegerezwa kuvamwo, ntaco ukora wewe uri umukenyezi canke ntaco uwundi muganga akora, iyo yashatse kuvamwo irava. Ni consultation prénuptiale, kuvuga ko umugabo n'umukobwa n'umuhungu bashaka kubakana bagenda gukora umuganga bakanabapima, bakabatuma n'ibipimo by'amaraso kugira barabe ko bashobora kubakana canke naho bashobora kurondoka ata bibazo bihari. Yego. Kenshi iyo naho ubibona hakiri kare, hari ibintu tubwira kabo kwivuza bogenda bakabanza bakageza bakazokwivuza haciye nk'imyaka 2 kuri ibyo bijanye no gusama. Ego bashaka kubakana boza bakabapimira indwara zimwe zimwe zikunda kubuza nk'ibyo by'ama fausse couche canke bikunda kubuza gusama. Mugabo umuntu atangura kubona yuko hoba hariho akansoro wo mu bijanye no gusama haciye imyaka 2 abantu bubakanye, bashobora ntibashobore kuronka umwana muri iyo myaka 2 canke bashobora kubona imbanyi. Ego niho batangura kwivuza, mukagira n'ibipimo byo kurondera igituma atoba ariko arasama. Gutohoza imbere yo kubaka canke n'igihe bashatse kuronka umwana, bakavuga ati twe dushaka kurondoka tukaronka umwana, bakaza imbere y'uko bubakana, ni vyiza cane gusumba. Ivyo bice bikuru bikuru bivana n'imigambi ibihugu biba vyarashizeko. Nk'umugambi wo ngaha mu Burundi usanga atari co kimwe n'uwo mu Rwanda canke ico kimwe no muri bindi bihugu. Mugabo ahanini umuntu akimenya ka agisama arashobora kuja kwa muganga bakamurabira ko iyo mbanyi yiwe bwa mbere ari imbanyi yo canke iri mu kibanza. Hariho n'imbanyi zishobora kutaja mu kibanza. Hama ahanini kenshi iyo umugore atababara canke atabona amaraso kuva amenye ko yibungenze, yotenyenya akagenda hagati y'indwi 10 na 14 kuva atakibona amaraso. Ahanini niho hakuru, ni naho hari igihe hakunda kuba ivyo vy'ama fausse couche. Yo kwegera muganga akamukurikirana akamurabira ko bimeze neza, kimbanyi biri mu kibanza, kwikura kitera imbere. Ego niho kenshi ushobora kwevita meme nizo fausse couche. Iyo atakibazo ufise, ibibazo vya mbere bikunda kuza nko mu gice ca mbere nuko kuribwa canke ukabona amaraso kandi uzi neza ko wasamye. Ni igice ca mbere, ni igice ca mbere na mezi 3 ya mbere. Ego nkuko bo biharura amezi 2 ni 10 semaines, ni indwi 10. Imbanyi iva mu gice ca mbere c'imbanyi irenganye indwi 14 kuva ahatanguriye kubona aherukiye kubona ubutinyanka. Aho naho imbanyi bimaze yonyene gusa bimaze indwi 12 n'igice. Ego ibice bindi bikuru bikuru hari igice cyo ku mezi 5. Ni igice gikuru umuntu ategereza kuja kwa muganga bakamurabira ko umwana afise ibihimba byose bikwiye bishobora gutuma abaho. Ego ikindi gice kindi gikomeye ni gihe ku mezi 7 ariyo 32 semaines kuva aho aherukira butinyanka. Naho nyene nukuraba ko umwana akura neza kandi na vya bihimba bimeze neza bishobora kuzokora. Ikindi gihe gikomeye ni gihe abasigaye indwi 2 ko yibaruka. Ico gihe naco nyene kirakomeye, aragenda kwa muganga bakagerageza kuraba uburyo azokwibarukiramwo nuko atabindi bishobora kumubuza kwibaruka neza. Ivyo bice bine nivyo bikuru bikuru kumbanyi ari byo dukoresha no ngaha kwa muganga. Irekwe kenshi mu gifaransa hari abakunda kuyita bijya biza babita mirekwe ngo ni ce sont des signes sympathiques, donc ibimenyetso byiza kuko bakunze kubivuga. Ego irekwe bivana n'urugezo. Ugiye kwa muganga barashobora kubihagarika canke bakagerageza bakabipfupahaza mu kabana. Ego birashobora, iyo bigeze ku rugezo rurerure birashobora kugutuma umererwa nabi, umubiri umererwa nabi, kuko nk'iyo uri kuradahwa uratakaza bimwe bimwe nkenerwa mu mubiri. Hariho imiti yo kwa muganga ishobora gutuma iyo rekwe rigabanuka canke rigahera. Uko bisanzwe bimeze, irekwe ritangura nko ku ndwi ya 6 ugiheruka kubona ubutinyanka, rikagenda rigabanuka uko imbanyi ikura. Kenshi rishika ku ndwi ya 16 ugasanga byaheze biraherengetera. Irekwe ntirisa ku mugore nko ku wundi, umwe wese arisangiza, no ku mbanyi no ku yindi irekwe aragisangiza. Rero iyo ribaye ryinshi cyane rikakubuza gukora ibintu by'ubuzima bwa misi yose, muganga hari imiti ishobora kuguha akagufasha bikagabanuka mbere no guhera rigaherengetera. Nashaka kubasigurira gatoyi. Échographie ntikoresha des rayons, ikoresha amajwi, ni amajwi anyaruka udashobora kumva n'ugutwi. Mugabo gushika uno munsi, gushika iyi saha, nta ubahinga barashoboye kwerekana yuko échographie ataco yonona. Ahanini nagerageje kubasigurira échographie zikenewe za nkenerwa cyane ni zitatu: imbere y'amezi 3, ku mezi 5 no ku mezi 7. Mugabo bivana, hariho nko ku bihugu biteye imbere bashobora kugira échographie ku kwezi ku kwezi. Gushika ino saha, ndabisubiramo, échographie barashoboye kwerekana yuko ataco yonona. Hama twashoboye kubibona muri bya ma causes nadondagura, échographie ntiyari irimwo. Ni ukuvuga ko hariho ibi byinshi batoye abashakashatsi bituma habaho ama fausses couches, échographie ntiyigeze ijamo. Ego, gusa hariho ibice bikuru bikuru nabisubiyemwo, ndasubiye ndabivuge, ndabisubiremwo: ni imbere y'amezi 3, ku mezi 5 no ku mezi 7. Aho oye nizo échographie nyamukuru umuntu adategerejwe kureka gukoresha. Yego. Nagerageje kubivuga mu ntango, iyo imbanyi itararenza amezi 3 yo nyaragasa kwa muganga iyo yumvise ababara. Ni nka kurya ni ububare bari buza bugenda bukakubabaza, bukakurekura, bukaguha agahengwe, hama bukongera bugasubira bukagaruka. Yumvise ababara aranyagasa kwa muganga canke yibonye ko amaraso. Imbanyi iyo imaze kugera nko ku mezi 5 kuduga, amaze kumva umwana akina, iyo umugore amaze umwanya yumva umwanya nawe wadakina, no kunyaragasa kwa muganga. Iyo yumvise ko ubushuhe, nigeze kubivuga ko ubushuhe budakundana n'imbanyi, nitegerezwa kunyaragasa kwa muganga, ubwo bushuhe akaraba ico buvuyeko bakanabuhagarika. Ikindi gikomeye ni igihe yibonye ko amazi atemba, naho nyene aca anyaragasa kwa muganga, canke akabona amaraso. Ibyo ni ibintu bine canke bitanu bituma kenshi imbanyi ishobora kuvamo canke naho ikavuka itaragera. Ahanini umugore yiyumvise ko ibyo bimenyetso aca anyaragasa kwa muganga. Kenshi ni munsi y'umukondo, ni nka buryo bubabare benshi bakunda kumva barigira baje mu butinyanka. Ni ububabare buza bugenda, buza munsi y'umukondo, hari n'igihe buza bugaja no munsi ku giti c'umugongo. Ego, ikintu bumenyera ko ni ububabare buza bukakubabaza, hama bukaguha agahengwe, mu nyuma bukagaruka. Ce sont des contractions. Kenshi tugerageje no kubona naho igitereko gitumbereye, igitereko kiri mu ico no kwita muri bassin, sinumva uko nono sigura mu Kirundi, ni mu gace kepfo y'inda, hepfo y'umukondo, hepfo y'inda. Kenshi ni ububabare usanga buja n'amaja mu mugongo, aho kenshi aba ari ububabare buvuye ku mbanyi. Ego, birashobora kuba no ku bindi, mugabo wumvise ubwo bubare buza bugenda nkuko nabusiguye, uranyaragasa kwa muganga canke ukibona ko amaraso. Oya, nta na gato, ntaco bisa bisana na fausse couche. Nkuko nabivuze nkitangura, fausse couche ni igihe umuntu abona asohoye imbanyi yiwe imbere yuko akwiza amezi 5. Ego, ico bita iyo placenta previa ni ingobyi. Placenta ni ingobyi, previa ni ukuvuga ko iri munsi, iba yegereye hajya mu gitereko aho bita ku rwinjiriro rw'igitereko. Rero rimwe na rimwe hari igihe iza iratuma amaraso aza. Ego, ico gihe iyo placenta previa bavuga ko yoba iri previa mu gice ca gatatu c'imbanyi, ni ukuvuga ko haba harenganye aho hagira fausse couche, aba ari umuvuka. Inyuma yuko urenganye indwi 22 kuva aho utanguye kubonera ubutinyanka, inyuma yaho bavuga yuko uri umuntu yavyaye. Atarashikana indwi 37 bavuga ko yavyaye hataragera. Uwuvyaye ku ndwi 37 kuduga gushika kuri 40 niwe bavyaye hageze. Ego, rero kuri ivyo. Rya placenta previa niyo ngobyi barabibona muri échographie kenshi hakiri kare, igenda ikaja munsi ahegereye urwinjiriro bw'igitereko. Ntaco bisa bisana rero nuko gukorora imbanyi, ahubwo ari igihe bishobora gushika ukavyara hataragera. Ego, ikindi mwari mumbajije ni ca souffrance fœtale. Souffrance fœtale ni umwana amererwa nabi hataragera, ataravuka, nk'umutima wiwe ugatera cane gusumba ku rugezo ruriho, canke ugatera buke buke ku rugezo Imana yashizeho yuko uwo mwana akiri mu nda umutima wiwe ushobora guterako. Nico kenshi bakunda kubibonerako, kubera ntabaravuka, ntuburamubona, nico bakunda kubonerako. Hama hari igihe baca banyaragasa umwana bakamuvyaza kenshi ataciye harya tumenyereye, agaciye hasi bakamucisha hejuru, bimwe bita césarienne. Fausse couche ni gushika imbere yuko umukenyezi canke umwigeme akwiza indwi 22. Ni ukuvuga ko umuntu ashitse ku mezi 8 canke 9 aba yarenganye ca kiringo aho tuvyita fausse couche canke gukorora inda, ni ukuvuga abavyaye hataragera. Rero umwana bishitse agapfira mu nda ntibiyitwa fausse couche, bavyita ko ari umwana nyene yapfiriye mu nda, ari fœtus yapfiriye mu nda. Mu gifaransa bavyita mort fœtale intra-utérin. Ego, kuco bivako biva kuri byinshi cane. Ngerageje kubica ku mayange, hari ibyo biva ku ngwara iba ifise umukenyezi yibungenze, nka bijya bita tension, ivuduka ry'umurindi w'amaraso, hariho za diabète n'izindi ndwara nyinshi zishobora kumutuma umwana ashobora kwitaba Imana imbere y'uko avuka, imbere y'uko ibise bitangura kugira ashobore kumuvyara. Niho bibavuga ko umwana yapfiriye mu nda. Ikindi gihe hari igihe bishobora kuva ku mwana wenyine, ugasanga ni umwana ari malformé, atameze neza, bigashika agapfa, agapfira mu nda. Hari n'ibindi bishobora kuva nko ku ngobyi, ingobyi icyo bita placenta, niyo igaburira umwana, ituma abaho, ituma akura, iridekora, hama umu mwana ntasubire kuronka ico afungura, hama igashika agacikamira mu nda. Ahanini birashobora no kuva no ku ma infection, sinozidondagura ni nyinshi, muga hari igihe bishobora kuva ku ma infection. Iki gituma umwana afira mu nda ahanini kuri 90% n'ivyo ndondaguye. Hari igihe bishika nuko ataco bashobora kubona mu bice bishika nko 30%, ntibatore iki gituma umwana yapfuye, agapfa guturumbuka hageze yuko avuka, mu gice ca gatatu c'imbanyi navyo nyene birashika. Ego, rero muri make, iyo umwana yapfiriye mu nda hari mu kugera kavyara ari arenza indwi 22, ntibavuga ko ari inda yakorotse, ni umwana yapfuye hataragera yuko avuka. Ego cane, iri mu bintu byinshi bituma umwana ashobora gupfa giturumbuka hariko haragera. Si no guhitana umwana gusa, birashobora no guhitana umukenyezi. Rero nico gituma duhimiriza abantu bibungenze kuza barakwirikiza kirya kirangamisi abaganga baba babahaye, kugira baze barasuzuma n'iyo ngwara bishitse bakayibona hakiri kare, bakayivura, eka bakanakinga yuko izo ngaruka mbi zivuye kuri uryo muvuduka y'umurundi w'amaraso umukenyezi yibungenze ziteba zigashika. Ego, mubikurikiraniye hafi na muganga, hari igihe mushobora kuvyevita. Murakoze kuri ico kibazo. Burya kugira umwana arinde avuka akava mu gitereko mu nda y'umukenyezi, ategereza kugira ibise. Ibise nivyo bituma ashobora Gusohora uwo mwana akavuka. Rero umukenyezi yibungenze hariko haragera, yarakurikiranye imbanyi yiwe, no kwa muganga hari igihe bamubwira igihe azovyarirako, kariko haragera arashobora kuza arumva ububabare. Ni ububabare buza bugenda, mu gifaransa vyita ama contraction. Buraza bukakubabaza, hagaca umwanya bikaguha agahengwe. Rero umenya yuko ari ibisevyo bikeneye kuja kwa muganga hariko haragera kuvuka. Biza birakubabaza cane kandi bikamara umwanya munini, bikamara no gushika nk'amasegonda nka 30, bikaguha agahengwe, hama bikaza nko ku minota 10 ugasanga bije nka gatatu. Ubabara cane cane munsi y'inda, hajya bita mu kaziba k'inda, no mu mugongo. Aho rero umaze kubona ushobora kugira nk'ibise bitatu mu minota 10, haba ariko haregereza wo kwegera muganga, akakurabira, akagupimira, akakubwira aho ugeze, akanakwereka n'ukuntu ibindi bibandanya. Ego, ahanini ibyo nivyo bimenyetso bikunda gushika. Ikindi gihe, hari n'igihe abantu benshi bakunda kubibona wumvise hajya agasaho k'amazi umwana aba arimwo karameneka, akabona amazi aseseka. Naho nyine ni ukunyaragasa kwa muganga, haba hariko haragera. Naho bishobora kagushika kakameneka hataragera, mugabo kenshi iyo hariko haragera aba ari kimwe mu kimenyetso. Ego, ibyo nivyo bimenyetso bibiri bikuru bikuru bikwereka ko hageze kuja kwa muganga, hageze kuja kwibaruka. Okay, ku bushakashatsi, ku byo maze gusoma gushika uyu munsi, nta na hamwe baravuga yuko umuntu kubera afise ibiro bike canke kubera afise ibiro vyinshi imbanyi yiwe ishobora kuvamo. Ego, mugabo gusa nk'iyo umuntu avyibushe cane arashobora kugira za zindi ngwara zindi zituma imbanyi ishobora kuvamo. Arashobora kurwara nka diabete, arashobora kugira ivunduka ry'umurindi w'amaraso n'ibindi bijanye nuko niyo obesite yiwe. Rero ntibiba bivuye ko yoba avyibushe, mugabo biba bivuye ku zindi ngwara zose ziri iruhande zabitumye. Hama ufise ibiro vyinshi ukaba wingenze, ntivyoroshe, birakugora kabiri gusumba ujya muntu asanzwe ari dans les limites y'ibiro biri normal. Ntaho vyanditse yuko uko oye bishobora kugira impact kuri iyo mbanyi ikashobora kuvamo. Mugabo hariho nk'ama facteur de risque, nk'umuntu avyaye hakirikana cyane akiri muto, kandi kenshi abantu bakiri bato usanga bonze, hari igihe ari grossesse à risque. Ego, mugabo ntaho vyanditse yuko umuntu kubera yonze canke kundi kubera vyibushe bishobora gutuma imbanyi ivamo. Nk'akajambo ka nyuma notekerera abariko baratwumviriza, nuko nkuko bivuze, umuntu ntatwara inda ari wenyene, aba afise umushingantahe, bagiye hamwe bagatuma iyo mbanyi iboneka. Rero gutwara imbanyi si ikintu coroshe. Ntayo ndatwara, mugabo mu mwanya kenshi tuba turi kumwe n'abazitwara, ndabibona si ikintu coroshe na gato. Umubiri w'umukenyezi urahinduka, ugasanga ibyo yarakunda ntakibikunda, ugasanga n'agashavu rimwe rimwe karasa karaduga. Rero umushingantahe ni ukumuba hafi, ukumuba hafi rimwe rimwe akanamutahura, akanamufasha, akamutwaza isakoshi. Ni ibintu bimwe bimwe bishobora kumufasha kugira iyo mbanyi izotebe ishike, nawe amerewe neza, akumva ko ari soutenu. Ego, ikindi tuvuga ko ku vy'ama fausse couche, hari abantu batwaye imbanyi, ibintu benshi bibaza atari vyo, nuko bavuga ati nca mpagarika akazi kubera nasamye imbanyi, canke ngo sinzosubira kugira ikarashishi. Hariho na bamwe bamwe badasubira no kurangura amabanga nabo bubakanye. Eka namba ivyo sivyo, ntivyotuma imbanyi ivamwo. Ibituma ahantu kenshi twabibonye, twabivuze, turabisubiramwo nk'ivyo, ahubwo biranakenewe nuko umukenyezi yibungenze azaragira agakarashishe kadafashe, mugabo akakagira régulièrement. Ego, ikindi nohereza ko nuko umuntu amaze kumenya ko yibungenze yo kwegera muganga akamuha ikirangaminsi y'ukuntu yoza arakwirikirana imbanyi yiwe. Yego, ndabashimiye cyane. Abakunzi b'akayi rero, murumvise Dr Axel umuco ahejeje kuduha ku bakenyezi bibungenze. Yongeye aranahimiriza n'abashinganahe babo kubaherekeza, kubasutena, barumva bakunzwe. Rega yavuze n'akantu ko kubatwaza ishakoshi. Urumva n'akantu keza, umugore arumva ko akunzwe kandi aherekejwe. Ikindi naco, yabwiye abakenyezi ati abahora bitwaza ngo ntibashobora kugira ikarashishi canke bakavuga ngo nta mabanga y'abubatsi bashobora gukora, ariko murumvise yuko aduhaye umuco ko ata kibazo na kimwe. Rero nkabashimiye rero Dr Axel kuba yaduhaye uyu mwanya, akongera akaduha ku muco utandukanye byari biduteye amadidanye, byari biduteye ibibazo. Ego. Mwakoze kutwitura, mwakoze kutugendera muri clinique y'Iteka. N'ejo bundi mugasura kudukenera, haba kuri iki kiganiro canke ikindi, karibu, ikaze, turabaha ikaze. Mwakoze cane.